Sıffın muharebesi. Başkumandan Lewis mülkifin Mülekkifin. Nisan nihayetinde zaime geldiğini söylemiş idik. Mu'muyileyh burasını karargah umumi ithaz ile mevki mezkûrü tefsile telgrafla rapt etti. Tahkim ettirdi. Süvari ve topçudan mürekkep bir siyar Bekir Paşa Kulluşida kol teşkil ederek bu kolu vasıtasıyla, kol vasıtasıyla Kars ile Erzurum arasındaki yolları ve telgraf hattını kati ederdi, ettirdi. Karsık muharebesi için tedarike başladı. Muharebe Muhtar Paşa Kars'ta mahsur kalmış. Muhtar Paşa Kars'ta mahsur kalmak ihtimaline mebni vakit ve zamanile Erzurum'a çekilmiş. ve askerinin bir kısmı Erzurum ile Kars arasında zebun zıvın namahalde müteyin.